Og þetta eru maurar sem að ég hef aldrei séð áður. Þeir eru pínu litlir. Ég næ engu í fókus. Bara að reyna að bíða eftir því að þeir komi því að Það eiginlega ekki takt að elta þá. Og bara allt hatt. Já. Þeir eru alveg tvisasinnum minni en svartmör. Pínu villir.